إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وذرياته وأصحابه أتباعه أجمعين وإلى حضرة سلطان أولياء الشيخ عبد القادر الجيلاني وسائر أولياء الله رضي الله تعالى عنهم وإلى حضرة الشيخ أبي حسن السادلي وإلى حضرة الشيخ أبي إسماعيل الإسحاقي وإلى حضرة الشيخ أبي أسرار عثمان وإلى حضرة الشيخ أبي غزالي وإلى حضرة آبائنا وأمهاتنا بنية الدعاء القبول السلامة بجاه سيدنا رسول صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لنا ولوالدينا آمين يا رب العالمين. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى كلم مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. اللهم صل على محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المجيب الذي يجيب من دعاه ويثيب. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي من لاذ به لا يخيب. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المنيب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد الحبيب وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن لدعوته يجيب. أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين يا رب العالمين. Para jamaah saha para pamirsa Masjid Agung Lamongan ingkang dipun mulyakaken Allah. Alhamdulillah kita bersyukur dhateng ngarsanipun Gusti Allah. Dinipun apa ngantos subuh kinjangipun dinten Selasa Pon tanggal ingkang sampun sekawan Rabiul Awal taun menika. Kula saha panjenengan tasih pinaringan kesempatan gesang teng alam dunya. Gesang kula saha panjenengan pinaringan nikmat sehat jasmani, nikmat sehat rohani, nikmat kesempatan sehingga injing niki kula saha panjenengan disamping saged nderekaken jamaah salat subuh ugi tasih saged nderekaken pangaosan ba'da subuh.
Pramila para syarek kados biasanipun monggo kita damel wasilah nyuwun dhateng ngarsanipun Gusti Allah taala mugi-mugi merga melok mirengaken ngaji injing niki benar-benar dadi sababiyae dosa-dosa kula panjenengan disepuro Allah taala. Amin. Donga-donga kula panjenengan dipun ijabahi dening Allah taala. Amin. Kapan mawon kula panjenengan tinakdir pejah dening Allah taala, mugi-mugi ketatrapan sekawan perkawis inggih menika dipun sarengi kalian rahmat saking ngarsanipun Gusti Allah, dipun paringi husnul khotimah saking Allah, dipun paringi maghfirah saking Allah, dipun paringi akhir urip kula panjenengan kanthi kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, lan dipun kantili kalian afu saking ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kejawi saking menika muga-muga jalaran melok mirengaken ngaji niki dadi sababiyae kula panjenengan, keluarga kula panjenengan ingkang ginanjar gerah mugi-mugi pinaringan waras tanpa tombo, pinaringan waras tanpa bondo. Amin. Lan mbok bilih wonten jamaah utawi para pamirsa menika kan wonten ingkang nandang susah manahipun, muga-muga jalaran melok ngaji niki Allah taala paring kebungan, kok diparil tasih ada utang, muga-muga Allah taala paring pitulungan sehingga saged bayar lunas seluruh hutang-hutange tanpa ada masalah, tanpa ada kesulitan, tanpa hutang baru, berkat pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Lan ingkang akhir mugi-mugi jalaran melok mirengaken ngaji niki Allah taala paring keturunan-keturunan dumateng kula panjenengan, keturunan ingkang ahli Al-Qur'an, ahli ibadah, ahli zakat, ahli infak, ahli sedekah, ahli kurban, ahli haji, ahli umrah, ahli ilmu, ahli kebagusan, ahli salat berjamaah teng masjid, lan dipun kumpulaken dhateng golonganipun tiang-tiang ingkang senantiasa pinaringan nasib bejo donya bejo akhirat. Amin ya mujibas sailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Innallaha yaghfiru dzunuba jami'a. Innahu huwal ghafurur rahim. Qul ya ibadiyalladzina, qul dawa sira Muhammad, ya ibadi kaula ingsun, alladzina wong akeh asrafu kang padha ngliwati wates sapa alladzina ala anfusihim ngatasé gawe melarat awake sapa alladzina la taqnatu mula aja padha putus asa sapa alladzina min rahmatillah saka dene rahmate Gusti Allah. Innallaha astune Gusti Allah iku yaghfiru zat kang paring pangapura sapa Gusti Allah adzunuba ing pira-pira dosa jami'an hale sakabehane. Innahu astune Gusti Allah taala huwa hiya Gusti Allah iku al-ghafuru zat kang agung pangapurane, ar-rahimu utawi zat kang banget welas asih marang kawulane. Para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah, ada pernyataan la yakun ta'akhuru amadil ata'i ma'al ilhaq. La yakun ojo nganti ono, jangan sampai terjadi apa ta'akhuru mundure amadil ata mongso peparing ma'al ilhaqi ing dalam sertane ilhaq ambulan balani donga fid du'a ing dalam donga iku mujiban dadi sebab liyaksika maring luas sira
liyaksika maring putus asa sira. Jangan sampai terjadi pengabulan doa oleh Allah terhadap hambanya yang diundur, yang terlambat, itu kemudian menyebabkan kita putus asa untuk tidak lagi mau berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Walaupun ijabah Allah kepada kita diundur tidak sesuai dengan keinginan kita, terus saja, terus lakukan doa secara ilhaq, lakukan doa secara berulang-ulang, karena kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innallaha yuhibbul mulikhina fid du'a. Kata Rasulullah, sesungguhnya Allah Ta'ala senang banget terhadap orang-orang yang mengulang-ulang doanya. Mengulang-ulang doa itu biasa kita sebut wirid. Fahuwa domina laka al-ijabah. Fahuwa mongkau ta Gusti Allah iku domina nanggung sapa Allah Ta'ala laka kanggo seliramu al-ijabah ing nembadani donga. Dan lagi adalah Allah lah yang menanggung ijabahnya doa-doa kita sekalian melalui firman Allah, ud'uni astajib lakum. Wong sing nanggung ijabah doa itu Allah Ta'ala. Kenapa kamu putus asa? Lakukan terus menerus sampai yang kita cita-citakan diijabah dan hasil. Fima yahtaruhu laka, fima tetap ing dalam perkara yahtaru kang milih sapa Allahu ing ma laka kanggone sliramu. Pengabulan doa ini terhadap sesuatu yang dipilih oleh Allah, la fima tahtaru nafsuka, bukan atas pilihan kamu. Allah mengijabah doa seorang hamba bukan berdasarkan maunya manusia, tapi berdasarkan pilihan Allah Subhanahu wa ta'ala. Termasuk juga wafil waqtil ladzi yurid, dan waktu ijabahnya itu juga waktu pilihan Allah, bukan pilihan hamba atau manusia. La fil waqtil ladzi turid, bukan waktu yang menjadi pilihan manusia. Hadirin para rawuh yang dimuliakan Allah, jadi kesimpulannya bahwa doa kita kepada Allah Ta'ala itu meskipun diundur atau terlambat mesti dikabulkan, mesti diijabah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka jangan pernah putus harapan. Maksudnya putus harapan itu mungkin wirid yang diijazahkan kepada kita itu selama 40 hari 40 malam misalnya, kok sudah sampai 40 hari 40 malam dan selesai, tetapi harapan diijabahi doa kita oleh Allah Ta'ala tetap terus kita pasang harapan. Maka kita temukan beberapa kejadian wonten tiyang niku sing njaluk sugih terus ya huni. Mergo peparing itu pilihan Allah, mboten pilihane manungsa, lajeng dipun paringi ilmu kathah. Mboten donya kathah ning ilmune kathah. Mergo Allah Ta'ala itu memberi berdasarkan kebutuhan manusia, bukan memberi berdasarkan keinginan manusia. Nomor kali ada yang minta kaya harta, tetapi ternyata dikasih oleh Allah Ta'ala kaya hafalan. Saking kepinginnya sugih, nang kiai diparing ijazah. Nak kepingin sugih, duitmu akeh, wadai ombo, gak sampai amber-amber, maca Yasin 41 lawase 40 dina, sak lungguhan 41. Akhire nggih sinten mawon maca sakmono suwene ya apal. Manten ngoten matur dhateng kiai ne, "Yai kok tasik ngeten,
Nek ngono ya mari asar gasaan waqiah ping pinten ping 17 bendina dangune 40 dina kowe waca terus waqiah akhire yasin apal waqiah apal donya pancet niku efek kejadian di masyarakat seperti itu. Nomor 3, ada yang mencari uang untuk bayar hutang. Ya Allah, kula nyuwun duit. Terus maca Fatihah ping 7. Lan apa ping 7? Mulai Fatihah 7 ayat. Mantun ala dolin amin. Ya Allah, kula nyuwun duit kangge bayar utang. Fatihah malih ping 7. Ya Allah, kula nyuwun duit kangge bayar utang. Sampai 7 ping 7 49 bendina diwaca ben mari duha gak metu-metu duwite ning ternyata di stop wong iku gak utang anyar meneh kebayar gar sithik ora diwenehi duit akeh ning di stop gak sampai punya hutang baru. Itu bukti bahwa yang memilihkan teka punya doa bukan manusia tetapi Allah Subhanahu wa taala. Sekali lagi Allah taala mengerti kebutuhan kita. Allah taala tidak memberi berdasarkan kesenangan dan kemauan kita. Demikian pula waktu kapan dikabulkan itu juga pilihan Allah Subhanahu wa taala. Karena itu Allah taala berfirman dengan surat Al-Qasas ayat 68, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyarah. Subhanallah wa ta'ala amma yusyrikun. Niku dalile tiyang ingkang dikabulkan doanya berdasarkan pilihan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kenapa jenis pemberian dan waktu pemberian itu berdasarkan pilihan Allah bukan berdasarkan pilihan hambanya? Nek didelok tenggene kitab Tuhfatul Ahwazi yang disusun dening Muhammad Abdurrahman bin Abdurrahim Al-Mubarakfuri, ulama Madinah dan ulama yang terkenal, banyak karangannya adalah karena yang tahu persis akan sirrun natijah, yang tahu persis rahasia hasil doanya hambanya, itu tidak ada lain kecuali Allah Subhanahu wa taala. Mila dalam hadis qudsi Allah taala dawuh inna min ibadi man yasluhu imanuhu illa bil ghina. Sesungguhnya di antara hamba-hambaku ada hamba yang imannya itu tidak bisa menjadi baik kecuali dia dalam kondisi kaya. Karena dengan kaya imannya maka selamatlah keyakinan imannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Lau afkartuhul lakafaro. Jika orang itu dibuat Allah taala atau saya buat kata Allah, saya bikin orang itu fakir, maka imannya tidak terselamatkan. Mereka akan kufur karena dalam kondisi fakir. Wa inna min ibadi man la yasluhu imanuhu illa bil fakri. Tetapi di sisi lain ada hambaku yang dengan kondisi fakir itu imannya justru menjadi selamat. Seandainya dia kami buat menjadi kaya lakafaro, maka dia akan menjadi kafir. Jadi dengan kondisi dia fakir, imannya menjadi aman. Dan doanya orang fakir adalah doa yang diijabah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Lupa nik dungane wong fakir ku ijabah. Kenapa gak ndongakno awake dhewe ben gak suwe-suwe fakire? Ternyata dungane wong fakir sing mandi niku nek kapan ndongakno wong liya. Mila kata tiyang ingkang diijabah doanya berdasarkan doanya orang fakir. Kenapa begitu? Karena orang kaya itu senang sedekah kepada orang kafir, orang fakir. Wa inna min ibadi man la yasluhu imanu illa bisaqam.
Ada hambaku itu yang aman imannya ketika dia kami bikin sakit. Sakitnya lama. Ada ulama-ulama besar yang kemudian sampai sekian puluh tahun sakit tidak sembuh-sembuh. Walau ashahtuhu lakafar. Karena hambaku seperti itu, ketika tak bikin sehat badannya, lakafar, tentu dia akan kufur, tidak selamat imannya. Wa inna min ibadi man la yasluhu imanu illa bisihah. Ada juga hambaku yang kemudian dengan badannya sehat, imannya malah menjadi aman. Walau asqamtuhu lakafara, seandainya dia kami bikin sakit, maka dia akan mengalami kufur dan tidak aman imannya. Sebagaimana kami baca dalam kitab Tarikhul Baghdad jilid 6 halaman 10 sampai halaman 12. Yang kedua, kenapa demikian? Doa dilambat-lambatkan oleh Allah Ta'ala agar hamba Allah Ta'ala mengerti dan sadar akan kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kemudian agar hamba Allah itu memperlihatkan kefakirannya. Nek uang terus donga terus ketara tenan nek uangku ibadah marang Gusti Allah. Ketara tiyang niku butuh marang Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kenapa pengabulan doa terkadang diperlambat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tidak lain tujuan Allah adalah untuk menyelamatkan hamba itu dari istidraj. Kata tiang sombong boten sadar di saat setiap doa diijabah Allah Ta'ala. Ingin gini keturutan gini, ingin gitu keturutan gitu, doa ini diijabah, doa ini diijabah. Maka kemudian Allah Ta'ala bikin menyelamatkan orang, tidak semuanya segera diijabahi. Meskipun Allah mampu mengijabahi, diundur agar orang itu tidak kemudian dekat-dekat dengan istidraj, diulu-ulu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para hadirin, sebagai penutup kajian ini kula waos dengan kitab La Tahzan. La Tahzan ingkang disusun dening Profesor Dr. Aid Ibnu Abdillah Al-Qarani ingkang lahir 1 Januari tahun 1959. Kacek saulang kali kula taune sami lahire. Karanganipun kuatah sanget. Nah, teng kitab niku enten cerita orang yang diberi Allah Ta'ala pelajaran istidraj. Ada sekelompok, satu kapal nelayan untuk mencari ikan. Berangkatlah ke laut. Sehari, 2 hari, 3 hari, satu pun tidak mendapatkan ikan sama sekali. Padahal dia itu ahli sholat. Dan kalau sholat berjamaah di kapal itu, sholatnya bentur, wiritane bentur. Tapi kenapa tidak satu pun ikan yang diperoleh selama 3 hari 3 malam? Akhirnya waktu istirahat, rokokan bareng-bareng, ana sing nyeletuk. Lah iya, dhewe iki sembahyang ya jamaah, ya bentur. Iwak siji lho gak oleh. Padahal kapal sing sebelah sana wonge lho ora ana sembahyang. Oleh iwak kok akeh. Terus piye? Sampai laut ini dinamakan laut sangar, laut singit. Terus piye? Ya coba ayo gak sembahyang. Cek koyo wong iku. Jadi godo liwat ndelek iwak niku mboten namung nelayan. Tiang mancing sing demek saulan sedina muput ora ana sing gethil blas. Niku pikirane ngeten. Be longgoku iki sing gak bener. Tak adep nang ngidul sih. Niku sabar. Ngidul pancet go ana sing gethil blas. Be sikilku tak dilojorno be. Terus be. Lah tiyang niku ngoten. Ayo coba gak sembahyang. Subuh mboten salat sak kapal niku. Zuhur mboten salat sak kapal niku. Asar mboten salat. Meh maghrib mikir. Lah iya.
Kok terus gak sembahyang ki kok isi. Wis coba sekali lagi cari ikan. Ternyata dapat ikan. Jadi wis ninggal subuh, ninggal zuhur, ninggal asar, maghrib ditinggal oleh iwak. Dilalah iwak siji yang pertama itu dianggap keramat, dicekel cek dibelek petenge. Ternyata di dalam perut itu ada mutiara yang tersembunyi di situ. Tapi wong sing ngolah iwak niku mikir, lah iya, aku ninggal sembahyang 3 waktu, wis gak jamaah, gak sembahyang oleh iwak. Jangan-jangan wong niku kadang enten sing mikir, kadang wonten ingkang mboten mikir, wis pokoke oleh ngoten. Lah niku tiyang niku mikir, iki jangan-jangan aku diistidrat diulu-ulu bin Allah Ta'ala. Akhirnya kanca-kancane niku kathah ulam mlebet teng ngene niku dan rata-rata ada mutiaranya. Sepakat kita ini diulu-ulu oleh Allah Ta'ala. Kita buang semua ikan itu dikembalikan lagi ke laut, termasuk mutiara dikembalikan ke laut. Dan ditinggalkan kapal yang satu yang dapat ikan yang tanpa sholat itu. Ngalih. Nah, ngalih niki ngalih ngeten niki kula pikir nggih ajarane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kowe nek ngadeg warung nok kono kok gak patek laku, ndeleke nggon liyane. Jare Qur'ane wal baladut thayyibu yakhruju nabatuhu bi'izni rabbih walladzi khabutha la yakhruju illa nakida. Nak kono elek ngaliyo jeneng kono. Kanjeng Nabi nggih muruki, nak kapan kon ku ngipi elek, wis nang ngidu ngiwa ping 3 terus njaluk perlindungan Allah Taala, terus ngaliyo lho. Pak wis tong mriku mawon, wah payu gak payu, ayo wis karepmu. Nah, ngoten. Bareng ngalih sembahyang nggih bentur, alhamdulillah tiang sing salat wau nggih kata asal ulam akhir taubat dengan Allah Ta'ala mengqadha salatnya dan seterusnya. Maka dan hadirin pengajian ingkang saged kula aturaken, muga-muga menginspirasi kula saha panjenengan untuk semakin tabah dan semakin sabar melakukan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dan tambah tua wong niku sing diarep-arep dongane aja sampe duwe anak wong tuane wis tambah tua diarep-arep peparing duwite niku keliru. Tambah tua wong tuane rebutan dongane, ojo rebut duwite, rebutan ngekei duit nang wong tua, ojo ngerebut duit teko wong tua, domeane wong tuane oleh pensiunan, keliru. Moga-moga kula sahabnya menjadi orang yang selalu berdoa dan diijabah oleh Allah SWT demi diri kita dan demi anak-anak keturunan kita. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara wa adkhilhum fi jannatikan na'im ma'asyhada'i was-salihin ma'an nabiyyika mursalin. Allahumma ij'alna minal ladzina yastami'una al-qawla yattabi'una ahsana ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Allahumma barik lana fi umrina wa barik lana fi rizqina wa barik lana fi ilmina wa barik lana fi dhurriyyatina ya wahhab ya razzaq ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.